La vida está llena de desafíos y momentos de incertidumbre. En estos tiempos, la Biblia nos ofrece consuelo y guía. ¿Sabías que en Filipenses 4, 6, 7 se nos invita a no preocuparnos por nada? En cambio, debemos presentar nuestras peticiones a Dios con oración y acción de gracias. Esta es una poderosa herramienta para encontrar paz en medio de la tormenta. La fe no significa que no habrá problemas. Significa que, a pesar de ellos, podemos confiar en un propósito mayor. Romanos 8:28 nos recuerda que todo obra para bien. Esto es un llamado a ver nuestras dificultades desde una nueva perspectiva. Además, en Proverbios 3, 5, 6 se nos aconseja confiar en el Señor con todo nuestro corazón. No siempre entenderemos el camino, pero cada paso se vuelve más claro cuando seguimos su dirección. La reflexión bíblica nos invita a buscar respuestas en momentos de duda. Nos anima a mantener la esperanza y a recordar que no estamos solos. La fe es un viaje y cada día es una oportunidad para crecer. ¿Qué te dice hoy la palabra de Dios?